miene Leevsten, herzlich willkamen trüch op Eat Platt Love. Ik bün Lisa un hüüt maakt wi Vokabeln. Nochmal auf Hochdeutsch. Hallo meine Liebsten, herzlich willkommen zurück auf Eat Platt Love. Ich bin die Lisa und heute machen wir Vokabeln. Welche Vokabeln machen wir heute? Ich habe mir gedacht, wir machen heute mal die Gefühle, damit wir quasi in dem nächsten Schritt dann erzählen können, wie es uns geht, und auch die anderen fragen können, wie es denen geht. Aber dafür brauchen wir quasi als Grundlage die Gefühle. Fangen wir an mit: Ik bün glücklich. Glücklich. De Arger. Der Ärger. Oder: Ik arger mi. Ich ärgere mich. De Bang. Die Angst. Ik bün bang. Ich fürchte mich. Dat Vergnögen. Oder ik bün vergnöögt. Also die Freude, die Fröhlichkeit. Ich bin fröhlich. Freien oder ik frei mi. Ich freue mich. Also das geht beides. Ich bin vergnöögt oder ik frei mi, ich freue mich. Ik bün tofree, also ich bin zufrieden. Ik bün grantig. Also, grantig ist auch so ein schönes Wort. Ich glaube, das gibt's ja auch im Hochdeutschen. Also ich bin verärgert. Ik hööp, also ich hoffe. De Langewiel oder mi is langwielig. Die Langeweile oder mir ist langweilig. Ik bün mucksch. Ich bin übellaunig. Ik reeg mi op. Oder dat Opregen, aufregen. Ik bün trurig oder de Truer. Also ich bin traurig oder die Trauer. Ik bün untofree. Kannst du bestimmt schon was denken. Genau, ich bin unzufrieden. Meine Liebsten, ich hoffe, dass euch das Video wieder gefallen hat, dass ihr was mitnehmen konntet, dass ihr den Kanal hier abonniert, damit ihr auch die nächsten Pronomen und die nächsten Vokabeln nicht verpasst. Guckt mal auf Instagram vorbei, da kommt jeden Tag eure kleine Dosis Platt. Und ich freue mich auf euch.